Ran tet ɛn dee kuɛn ben tet kädä. Cien dee ruac kɛ duŋ ram mi dɔ̱ŋ. Mɛni cäŋ ɛn jɔak cien bä mi lim. Mɛni cäŋ ɛn jɔak. Kä jɛn ɛ lo̱k ɛ jiök ni jɛ ko̱o̱ cɛ jiäk ala ɣöö cɛ jiɛɛn kä liɛɛth. Kä cɛ luny jɔk bi nyɔk. Ko̱ ta̱a̱ kɛ ŋut mi ci jiök kä ci lo̱k today never. Ɣöö di duel ɛ nyɔk ɛ döŋ kɛ ɣöö di cɔl ɛ alo. Ka ruacdä ma lat. Kɔn ëë wut kä nɛy te kɔn ɛn jiɛn nöö. Cäŋ ëë ca ruacda lat kɔn jiɛn kɛ jiök ɛmɔ ci nɛy ŋuɔɔk raar kä nɛy jiäk. Kä ci nɛy dak. Kä cɛ jiök front. Ɣöö ci kɔn bi te kɛɛl kɛ gat mi 2 month kärɔadɛ. Mäni mi ca nyaadä dap. Ɛ pure ɛ gat ɛ beautiful mi ca dee wä mat kɛ nyi wut mi dɔ̱diɛn i̱ kɛ ba nyök ɛ kuën cɛ dee tuɔɔk. Kä pɛlɛ jɛn ɛ rɛɛc. I̱ ko̱o̱ ji̱n yɛ jiöök kä bi nyɔk ɛ käni. Cäŋ ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kärɔa thil la raan cie mari. Dee gɔaa ni ɣä ŋuɔk ɛ ŋuäkdä. Ko̱o̱ pɛlɛ jɛn. Ŋäcɛ jɛ true story. Mi teni gaa jiök ti tuɛni duëël kä ka̱n dual kɛ kɛ. Kɛ kɛn ba gatdɛ ti jiɛt ba nɛk. Cä kɛ jiök i̱ bä gaatkun kɔn nɛk ba bia kulɛ nɛk. Ca jiök lɛr lar gua̱n cä kɛ jiök i̱ ciɛn gua̱n dee lar. Kɛ gua̱n ɛ pɛm. Kä nyɛ gaa jiök mi teni dee lat ɔ. Nyɛ gaa jiök mi teni kä kɛ ria̱r diaal in tin kuoth ɣä kɛ thokdiɛn ɛŋa. Dee lat ɔ. Kä teni kɛn cär kɛ kɛ män jiöni. Ɛŋa dee lat ɔ. Kä bee kɛ gat mi di̱t mi te lɛc kɛ thi̱n bɛ lar i̱ gat wut kä. Ŋa dee lat ɔ. True story. Mi ŋa̱cä kä kɛ. Ɛŋa dee a lat ɔ. Nyan ciɛ nyan dɔɔ cu yee ben kueth kɛ thok Nathir. Ɛ ci ma thokdan kɔn ji̱ ji̱n nyɛ ma lɛn. Ɛ ɣän yɛ mɛnhiku kiɛ jiöku ɛ raan wä bɛ raar. Mɛ ŋäc kɛn ŋuakɔ. Ɛ raan bi raar kɛn tin kɔn ɛ luɔm kɛ ɛ mɛn kä luɔm kɛn kä luɔm ɛ kɛ wuni ti kɔm. Ɛ raan bi raar kɛ mɛn ŋäcɛ. Kɛ kuk la wuni di. Tekɛ kä dhorikiɛn ɔ. Iɛ raan mi gɔaa kä tëë duël kɛ wut ɛmɛ kä tëë duël kɛ wut ɛmɛ kä kɛn ɛ kuɛn kä kacɛ jɛ ɛ gɔaa iɛ. Kä moc ɛ wut ɛ nhiam moc ɛ jɛ kɛ riɛk kɛ ɣöö bɛ ŋɔak cam. Nyit i̱ bia raar ɛ ɣä ruɛdi. Ram mi ci rɔɔdɛ ŋi̱cä. Cu yɛn ɛ lar i̱ tëëkɛ nyɛ luaak mi ci kɔɔth. Käm ni ɛ raan ŋa̱t inɛ mɔ. Bɛ kulɛ bɛ jɔɔc. Ko̱mi cä math kɛ kɔaŋ bɛ ben jɔɔc. Ruac ëë ruac kɛ Nyan Ciɛw Taŋ, ɛ jɛn ci nyɔŋ ni jɛ kɛ luny thi̱n ɔ, jɛn ci nyɔŋ ni jɛ kɛ luny thi̱n ɔ. Nyan Ciɛw Taŋ mëëdan kuɛth ɛ ɣä kɛ duŋ gat kä däman mi kuacä ni gua̱a̱r rueet jɛ thi̱n ɔ. Kuacä ni gua̱a̱r rueet jɛ thi̱n ɔ. Känɛ ni ŋa̱cni thokdä kuoth ɛ ɣä kɛ kuoth mɛ kuoth ɛ ɣä kɛ jɛ mɛn walɛ. Kuacä ni gua̱a̱r rueet jɛ thi̱n ɔ. Ɣän ɛmɛ dämaar mi ŋa̱cɛ ɣöö cɛ nyaar ruet. Kä cɛ li̱w dee puɔ̱nydä wä. A ba wä thɛm kɛnɛ riɛmdä kɛɛl. Dee kumɛ jiök ɛ go̱o̱rɛ riɛm ɛmɔ ko̱o̱r riɛmda. Ciɛn dee jiäk ram cä kuɛth. Cuɛ ben kuɛth kɛ läkäm. Cuɛ ben kuɛth kɛ läkäm. Mi kuacä ni gua̱a̱dɛ. Kä mɛni walɛ kanɛ ŋa̱c ɛn gatdä mani cɛ wä kä jɛ. Mi ɛ jɛn ciɛ ben nyɔk ɛ kuoth kɛ jɛ mɔ Nyan Ciɛw Nyandɔɔc. Ɛn Nyan Ciɛw Taŋ ɛ kuoth cɛ ŋi̱i̱dan ci jiök. Cu nyitikiɛn ɛ kuoth. Cu i̱ kuoth Nyan Ciɛw Taŋ bɛ luɔc thi̱n kuoth ɛ ɣä kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kui̱ci ŋɔak kui̱ci maar. Kui̱ci maar ɛ ɣöö ti maar tëë rɛy cɔɔkä. Ca maar, ca maar, ca tɛm ci ri̱ŋ. Maar ca ŋa̱rä kɛ na. Maar ɛ maar. Biɛ ben kueth kɛ duŋ Nyan Ciɛw Taŋ mi diɛl ni ɛ guɛc. Mi thɛm mi ci nɛy röm kä cuɛ kueth mɛn wal. But thɛmɛ bä la̱ri. Kɛ ɣöö ji̱n ŋɛth tëëp ɛn la jiäkni mi cɛ rɔ dɔp thi̱n. Nyan dɔɔc tɛɛr. Jiäkni mi cɛ rɔ dɔp thi̱n. Jiäkni mi cɛ rɔ dɔp thi̱n. Kuoth mɛn ci Kuoth cɛ Nuääri ti ŋuan cɛ kɛ moc kɛ riɛk kä ɣä. Dee gaak kɛ nɛy ti ŋuan, but cɛn dee gaak kɛ kɛ kui̱du. Cäŋ a ram mi lök kɛn wän kɛ cɛn dee la duɔ̱ɔ̱r. Mɛn bä la̱ri. Ɛn i̱ ca a kuɛth pan. I̱ wa tiɛ gat ɛmɛ ciɛ lom. Kɛ ɣöö ca gaat kä kulɛ naŋ kä ɣöö ma nɛm rath kä. Mëë lök ɣöö luɔm kɛ ɣä. Ɛ nɛy tëë lɛt. Mëë lök ɣöö i̱ luɔm kɛ ɣä a wut ɛ cɔl i̱ guuk, cɔl ɛ guuk ŋa. Wut gaa jiök. Kɛ ɣöö jiök ɛ bi luɔm kɛ ɣöö ba gaatku bakɛ jakä ben. Guuk rik. Mëë jɛn i̱ bi luɔm ji̱n jɛ luaak ba gaatku kulɛ wä gɔny kä Gaa-jaak. Kɔn tɛmɛ mɛn diaal ɛn kɔn tin ti ca gaatkiɛn naŋ luɔm kɛ kɛ Gaa-jaak. Kɛ ɣöö bakɛ luɔc gaatkiɛn. Cɛ tek dɔl cɛ jiök i̱ kumäda. Community da. Kumäda mi tuɔɔk dhɔra ba bɛ lum kɛ jɛ kɛ ba gaat kä ŋun. Pɛy kɛ gaatkä kä kumɛ. Bia bɛ lum ba ŋuamɛ i̱ kɛ ba gaat ŋun i̱ kä riar. Kɛ ɣöö cien bekɛ kä mëëdan ŋa̱ckɛ dee puɔ̱nydɛ wec dhɔra. Ciɛ kumɛ mi dee wä gaŋ kɛ tharɛ kɛ kui̱ gan ba kulɛ wi̱i̱ a jiök ɛ ca i̱ ka̱n ɛ ŋak. Ɛn i̱ ɛ guuk ri̱k ɛ nɛy ruac. Cɛ jiök ɛ ji̱n wä Nathir, ɛn ca dee kɛn ji̱ Nathir kɛ ji̱n wä Nathir. Mëë ba kä wä Nathir kɛ jɛ. Yɛn ji̱ Nathir ɛ ro̱o̱ tɔ̱ni, yɛn car mi̱eth Nathir ɛ dɔ̱ŋ ɛ yɛn i̱ ca yɛ ba̱ny piny dɔ̱raandun cia kɔn lo̱k. Cien bä kä jɛ kɛ ɣöö ti ŋuti. Ba kä jɛ kɛ ɣöö ci ji̱ Nathir ro̱o̱diɛ lɔ jek. Wä kɛn Gaa-jaak tin kui̱ny ŋɔak, wä kɛn kɛ jiök i̱ cua thiɔlun ɛmɔ. Cua jɛ rɔm agɔaa. Ciaŋ a jɛ jiɛk kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi wi̱cdɛ kulɛ luɔ̱ɔ̱c. Wä Gaa-jaak wi̱n ith wa kuänh raan a yio̱o̱k wac i̱ ciɛ ŋuŋu a yio̱o̱k wac ciɛ ŋuŋu kä luɔm kɛ nyiɛɛkiɛn kä luɔm kɛ mɛnkiɛn kä ci kɛn kɛ lat. Wa lat ni ɣä ram jiök ni yɛ kɛ tet i̱ jiɛɛni. Ci kɛn kɛ lat. Kualɛ wä lanɛ kɛ ɣöö dhuɔc kɛ a raar wi̱c Gaa-jaak wi̱cdiɛn cu kula kɛ pit. Ɛ jɛn ëë jiök kɛ jɛ. Ɛ wut cieŋ kuek ɛ ɣöö puɔ̱nydä ba ku go̱r ɛ wut Gaa-jiök. Bi kɔn ɛ ku nyɔp kɛ tet i̱ ca̱a̱r kä Nathir. Bi kulɛ jek ɛn bɛcdɛ. Ɛn ɣöö ɣän i̱ dap kɛ ɛ wi̱nith. Banɛ nyɔp kä tet i̱ ca̱a̱r Nathir puɔ̱nydɛ derɛ bɛ rɛɛt bɛ rɛɛt ni. Bä kulɛ jiɛn thi̱n. Nɛmɛ bia latdä tekädä. Cäŋ ɛ bɛ pek bɛ cop. Cäŋ ɛ bɛ pek bɛ cop. Ɛn thilɛ tɛr kɛ yɛn i̱ wän ŋän tɛ cɛ rɔ ŋa̱c ɛn ŋa. Ɛn ciɛ dee kui̱n ɛn ciɛ nyan dɔɔc. Gat in ɛ ga̱a̱c. Mɛ ma tëë kä thi̱ji̱n. Tëë gua̱a̱ yɔ̱ɔ̱ŋni yɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ɣöö ca naŋ ɛ kuiyɛ. Kɛ ɣöö nhɔk ɛ man. Jɛn yɔ̱ɔ̱ŋ ɛ wut mi ci wee cɛ thuɔ̱k. Duel gɔ̱rkä kä cɛ jiɛɛn puɔ̱nydɛ cɛ thuɔ̱k kä boksi. Cɛ Texas cɛ win. Cɛ California cɛ win. Cɛ wec mi cɔal i̱ Minneapolis cɛ win. Kɛ Des Moines, Iowa cɛ win. Cäŋ i̱ yɔt kä cä jiök i̱ dap ji̱ kɛ cäŋ i̱ wäl bäkɛl kä pay wäl kä pay bäkɛl. 66. Ɛ ji̱n winner. Kä cuɛ win kɛ minit cuɛ yɔr kä cuɛ jiök cä win. A lat ji̱ gɔaa ci gat mi dee ben kuɛth kɛ jɛ mëë ba ben kuɛth pan kä jɛ. I̱ tëëkɛ Nyibol Wuɔ̱p mi biɛ ben kuɛth. Nyibol Wuɔ̱p i̱ biɛ ben kuɛth ɛ jɛ. Gat jak ɛ ciɛ wä lar ɛmɔ. Bi gɔaa ni ɣöö luucɛ jɛ Gajak ëëdan i̱ cɛ dueer. Kö Nyibol wä bɛ maar cɛn ɛ dee kueth. Kä cäŋ ëë cɛ ɛ kueth ɛ jɛn. Cɛ ɛ döp thil luth kä mɛn i̱ cäŋ ɛ jɔk. Kɛ duŋ gat ɛn ɛ ga̱a̱c. Ɛn dee ɛ kueth. Kualɛ guic ɛn ɣöö kuɛth kɛ ni diɛl. Ɛn nɛy tëë kɔn dee kuɛthä. Cuakɛ cu la nɛy tëë kuɛthä. Nyibol wä bɛ kuɛthä. Kɛnɛ nyiman dhol ɛmɛ. Kɛnɛ nyiman dak. Cɔ nyiman dak ɛn i̱ jɛn ci ciɛ gua̱a̱l ɔ kɛnɛ dak. Nyamɛ ku yɛn la bä kuɛth kui̱nä ɛn i̱ guɔ gua̱a̱l kɛ jɛ cɔ nyiman. Ɛn ɛmɛ cɔ nyimaar. Ɛn cɔ nyimaar. Mi cäŋ cɛ nyimaar kuɛn. Kɛ gua̱a̱ bɛɛr. Cɛ dee ben kuɛn. Cɔ nyimaar mi cɛ ciek lom a cäŋ a jɛn ciek kärɔaadɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛn cɛ dee li̱w baŋ. Cɛn dee ka̱n. Cua riɛk mi kulɛ ɣä nyɔk ɛ nööŋä. A jɛn biɛ ben kuɛth ɛ jɛ ma nyan ciek nyan dɔɔc kä lät ɛ ŋa̱ lät ɛ nyɛ nathɛr. Ca dee lat ɛ nyɛ wec dɔ̱diɛn dee a ŋa̱c jiɛk. Ni kɛ liɛŋdɛ kä jɛ. Kɛ ɣöö wuni cikɛ ruac cany. Wut cäŋ a gua̱n. Dee a ji̱ ka̱n kä dee gua̱n i̱ ben ka̱n. A ji̱ la lar ɔ nöö. Cɛn a dee a lat. A ji̱ la lar ɔ nöö wi̱c cɛn a dee a lat. Lät a ji̱n yɛn ciek nyan dɔɔc yɛn a nyiee guur. Ci ram mi man nuäär kä gua̱n nuäär cɛ dee lat. Ɛn ni mi cɛ yi ɣɔam kɛ duɔ̱p dɔ̱diɛn. Ɛn ci jɛn ɣän ram a la ɣɔam kɛ nɛw. Ɛ cä cäŋ ni watdä kɛ lek kɛ mi cä bɛ ŋa̱c gɔaa cɛ dee tuɔɔk. Ɣän thilɛ mi latdä kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ciɛn i̱ bi kuɛth thilɛ wɛy mi dee kuɛth kɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n ce̱tkɛ ŋa. Ce̱tkɛ thep. Ce̱tkɛ ŋɛ̈th thep. Mi dɔm ni rɔɔdɛ kä na. Ɛ ruacɛ mɛ thilɛ mi naŋä thi̱n. Cɛ ben, cɛ ben. Kɛ ɣöö time to time. Mi ci cäŋ tuɔɔk ɛ ɣöö bi jiɛn kɛ mi ci nɛmɛ thilɛ mi gaaki. Cäŋ ɛmɛ liɛŋ ji̱ ma naan ca näk. Kɛ ɣöö ram mi ca dɔɔc ni bur nyi̱i̱thɛ thilɛ jɛ mi dee a tek. Kä walɛ ruacä. Ɛ cäŋ bɛc puɔ̱nydä ŋot ɛ ruacä. Kä ɛŋu ɛ thilɛ mi cä la̱t. Thilɛ mi cä la̱t raan mocɛ nɛ kɛ riɛk kɛ la jɛn kɛ pekdɛ mëë cɛ wä jɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Thilɛ mi cä la̱t kä jɛ. Ti nɛy dhɔra. Ti nɛy kɛ run bärɔw. Thilɛ la̱t, thilɛ ŋu, thilɛ ŋu. Kä ŋotdɛ ti nɛy cieŋ. Bɛ la̱t ben tok ɛ cäŋ ëë kuël ɛ jiɛn. Kä tin cä la̱t cäkɛ la̱t. Tin raan ka lät cäkɛ la̱t. Ni kui̱ dhuaariɛn kɛnɛ ciaŋda thɛ mi ci dueer. Ni kɛ ta̱a̱dɛ kä thi̱jiɛn mɛ luny dee cieŋ. Kä cuɛ bɛ moc kɛ buɔt kä mɛni tɛ̱̈ɛ̱mɛ thilɛ mi ci tuɔɔk kä cɛ nɛmɛ lɛl, cɛ nɛmɛ lɛl never. Kɛ ɣöö ciaŋ ɛ ciaŋ. Kɛ ɣöö ciɛ mari la kɛn a yiɛn. Luäŋ kɛn a kɛ yiɛn. Kɛ everything ɛn tekɛ kɛ. Kɛ ɣöö ji̱ raan. Bi raan yiɛn kä ɣöö ji̱ raan. Kä kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r cä tëk. Ɛ cäŋ ba tëk ɛ bɛc. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋdä bä raar ɛ cäŋ ba jiɛɛn run bi ram ëë ciɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ riɛk bi wi̱i̱ ni puɔ̱nydɛ kä nɛy tëë kɔn tëë ci ruac. Kɛ ɣöö bä tekɛ riɛk ɛn täämɛ ci kɛn ɛ gi̱thinɛ. Ci kɛn ɛ gi̱thinɛ ni mëë cäŋ ëë ca gi̱thinɛ ni gööli. Ɛn gat ëë bi bɛ ruac ci ciekdɛ lɔ da̱k kä ɣöö mɛ ɣaac a thi̱n ja̱ lueni. La jäli jɛn inɛnɛ ci ni ɣëë ker ker. Ɛ wi̱i̱ ɛ yi pek ɛnɛ jäl ciek ɛ gat idɔ̱ŋ. Ɛ gat itëë muɔ̱ny muɔ̱ny dee kɔn cɛ kɛ däk kɛn diaal. Riɛk ca kɛ gi̱thin. Ɛ rat idiɛn mi cɛ wä nɛn ɛ lar ɣɔaa barɛ kɛ tiɛpdɛ ɛ malɛ malɛ ɛ nan. Cɛ dhɔl kɛ mi la na bo̱r ɛ nan ɔ. Nan kɛ ɣöö la riɛk bi wi̱i̱ a jiäk ni thok duël la ya do̱ŋ a duël ni. Kä ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi jiäk ji̱ ɣaay kɛ ɣöö thilɛ riɛk kɛ raan. Thilɛ riɛk kä ji̱. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial ɣän kɔn jɛ. Mi cɛ rɔɔdɛ dui̱r ɛn kuɛn cɛ rɔɔdɛ dui̱r cɛn Kuoth bi pɛl kä cɛn rɔɔdɛ bi thiam jɛ kɛn ram cɛ wä kä jɛ cɛ bi tuɔɔk. Mi ci gua̱a̱th thuɔɔk cɛ thuɔɔk bä nyuur. Cɛ cak ɣöö bä dhil tek bä dhil dap bat cɛn bi tek ɛ cieŋ. Ci big deal. Ci kuay ca ku thuŋ dap cikɛ rɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ jiɛk kɛn ɛ puɔ̱nydɛn ɛ cäŋ wa kuɛn i̱ thaar ɛ ci rur ɛ rep. Wut ɛ wi̱i̱ ɛ kuɛn wut ɛ wen ɛ nyuur ɛ ŋot ɛ dee lɔcdɛ tɛɛth. Dee nyuur kɔn jɛ kɛɛl kɛn ciekdɛ a la mandiɛn. Kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ni̱n ɛmɛ dee a jiäk a jiäk dee lɔcdɛ tɛth forever. Ci ɣän ca lɔaac mi ci ji̱. Mi ka ɛ raar ɛ biɛl kä kandaŋ wäl ɛ kandaŋ diɔk ɛ mi pɛr ɛ mi ŋu. Nyajuɔw kɛnɛ Kuajaŋ kɛ Nyandɛɛr kɛ Boŋɛ kɛ Cay kɛ Many kɛ Bel in cɔal i̱ Nuäär. Ɛ Belith gɔaaɛ. Mɛn wä kɛɛl ɛ Belith. Kuajaŋ ca nhɔk. Köömi kuɛl kuɛl. Thilɛ unity. Nyajuɔw ɛ jɛn gua̱a̱dɛ kɛɛliw. Mi ɛ Nyandɛɛr ɛ jɛn gua̱a̱dɛ kɛɛliw. Mi ɛ Boŋɛ ɛ jɛn gua̱a̱dɛ kɛɛliw. Mi ɛ Cay ɛ jɛn gua̱a̱dɛ kɛɛliw. Mi ɛ Nuäär ɛ jɛn gua̱a̱dɛ kɛɛliw. Kuajaŋ ca nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Ca kuɛɛdɛ ca ja̱ duɔpkɛ. La duɔpkɛ la mi tɔt. Ko̱ thilɛ ba liöm ca nhɔk. Ɛn ci ɛn Kuajaŋ mi ci ji̱ nyɛ malɛn. Duni ɣöö malɛn ɛmɛ. Malɛn ɛmɛ. Duŋ loc na gɔal cäŋ a dɔ̱diɛn a kun na loc kä bi ŋa̱t i̱. Kä bi thi̱i̱ni tëë wal. Ka̱n a ŋa̱c i̱ dee dhɔr yieen dɔw ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mi cia ben jiäk cieŋ a ram ɛmɔ dee guur ɣɛɛ li̱w ɛ ba cieŋ waŋ dee na lɛt kärɔ. Kɛ ɣöö dee gaat kulɛ wä tɛ̱̈ɛ̱̈ mal. Kɛ ɣöö nɛmɛ cɛ bɛc. Ɛn jɛn ɛ ɣän i̱ bi ruacdä bɛ thuɔ̱k. Jɛn gua̱n kua̱r ruac i̱ a bi waŋ dua̱n ni̱n i̱ waŋ ker ker kä. Ɛn jɛn ɛ ɣän thil mi ba lat kɛ ji̱. Ɛ ji̱n nyam mi gɔaa. Ba ti̱i̱ rɔɔdu yɛn ɛ mɛnhiku. Ɣän cäŋ ɛ dan bä bä raar cien tok ɛ kuänh kɔn ɛ kuänh dhɔrun kɛɛliw. Wecdun kɛɛliw. Nyiekun diaal ɛ ŋa̱cä tin diaal ɛ duer kɛ ro̱o̱diɛn kɔn ɛ kuänh kɛ. Bi kulɛ ben jek ala luat ala luat guɔmɛ. Ɛn jɛn ɛ ma danɛ dee mat thi̱n. Jɛn ma dee lät ma jɛn pek thi̱n kɛ gua̱tɔr. Mɛn dee mat thi̱n. Dee ka dhɔl. Dee ka dhɔl yɛn dhɔl Gaa-jaak kɛ cäŋ i̱ ɛn thilɛ ŋuk kɛ yɛ ko̱ ŋa̱c jɛ kɛ yɛn ji̱ a ji̱. Ji̱n böth cɔali ŋuŋu kith. Yɛn a dhɔlkun a kɔ̱kiɛn a kɔn. Kɛ wut bumɛni kuacɛ ciötkun kuacɛ yi yɛn dhɔl. Mɛn bä lar yɛn dhɔl Gaa-jaak. Tin gak kɛ tiar crazy. Yɛn kɛ yɛn dhɔl gɔw. Mi wä na kä true story. Kɛ yɛn gaat gɔw ti ti kɛ luth mi di̱i̱t. Kä kɛ yɛn gaat tekɛ mat. Kä ɛn täämɛ nɛmɛ ci matdun cɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö duapä mi wi̱i̱ dɔm ni jɛ lenyɛ cak. Mɛn cia wä thi̱n mɛ cä yɛ nɛn ɛ puɔ̱ny ni nɛmɛ la wëë nyut. Mi cä wä nɛn yɛ puɔ̱ny ni nɛmɛ la wëë nyut. Puɔ̱ny ni nɛmɛ la wëë nyut. Ji̱n böth. Ruac jɛ thar ëë ruac jɛ ji̱ cɛ wä ni ruac jɛ thar kä jɛ. Mëë lat kɛ kɛ dhol mi cɔal i̱ Bulbul Nyacuatdɛ. I̱ ca loc ala ciɛk. Kä Gaa-jaak diaal ba yɛ nɛk. Ba yɛ kuth. Ba yɛ nɛk gua̱thnikun. Cuc ŋu lat inɛ. Kä ti kui̱ kumɛ. Ɛn i̱ ciɛ la nɛ yɛn Nuääri thilɛ yɛ riɛk. Yɛn dhɔl Nuääri bia dhil jal kɛɛl. Man tuɔɔk ɛn walɛ kä ji̱, ɛ tuɔɔk ɛn walɛ kä yɛ, yɛn dhɔl Gaa-jaak ɛ kuoth kɛ yɛ. Kɛ kuoth mi ken mɛ bä raar kä yɛ. Ɛ dɔam ɛ tëëdiɛn ɛn ɛ lät yɛn ɛmɔ. Ɛ ɣöö ca yɛ leny kɛ pɛl. Ɛ dhol Nathɛr ŋäc yɛn ɛ. Dhol Nathɛr ɣöö cikɛ yɛ leny kɛ pɛl ŋäc yɛn. Kɛ ɣöö cɛn ɛ bi lɛ kum cɛ ɛ dɛk. Dhol Nathɛr ɣöö cikɛ yɛ leny kɛ pɛl ŋäc yɛn ɛ. Ni kɛ challenge nikun. Yɛn ba yɛ ben luäŋ kɛ challenge mɛ kɛn yɛn do̱rɛ te nyiimä bä. Ci dee ŋuäni gua̱nikun ɛ ca nak. Kä ca gar. Gua̱linikun. Gua̱nɔɔnikun ci dee ŋuäni kɛn. Pa̱nykun yɛn do̱rɛ tekɛ nyiimɛ kä ka̱n gar ba yɛ bɛ leny. Tekɛ digrini. Ba yɛ bɛ nyɔk ɛ leny ni piny ni nhial ba yɛ bɛ cuɔt ni piny. Ɛŋu la riɛkdun? Mɛ la riɛkdun, ɛŋu la riɛkdun? Wa yɛ jiök kä kuëthɛ kɛ ji̱ kuecieŋ. Kä mëëdan lo̱k yɛn kuëth thar kä jɛ. Kɛ kɛy dɛŋ. Cia kulɛ dual kɛ kɛy dɛŋ kɛ cɛ wä wi̱c. Kua ɣöö cia rɔ̱dun mat kɛ jɛ yɛn ji̱ kum. Kä cäŋ kɛ yɛn ji̱ kum. Dignity dun ci yɛn a päl. Kɛ ɣöö kumɛ bɛ ŋɔaŋ bɛ mat. Kumɛ bɛ ŋɔaŋ bɛ mat. Ɛ cäŋ ti kä Kiir. Dignity du ciɛ dee far wec. Ɛ bi wi̱i̱ a gua̱n kuëthkä bi ŋa̱ kɔn kulɛ lɛt ikä. Ram ɛ bi dhɔrun jiɛc ɛ bɛ kulɛ a ŋa̱. Kä cäŋ ɛ dɔ̱diɛ la duɔɔl a rɔ wi̱i̱ a cätɛ. Ɛ bi raan wä pɛn kä mi gɔaa di wä pɛn kä ɣöö bia kuäär mi kuäär Junubä Sudan mi go̱o̱r kɛ ni thok duëël mi cua Nuäär. Dhɔl diaal ala yɛn ɛ kuoth i̱ kɛn ni lo̱k wäkɛ cuɔ̱ŋ jɔk Equatoria, wäkɛ cuɔ̱ŋ jɔk ja̱a̱ni ko̱ ti yɛn kɛ tɛr. Ɛŋu ci yɛn ɛ lɛl lätdɛ? Ɛŋu ci yɛn ɛ lɛl lätdɛ yɛn dhol Gaa-jaak? Ɛ cäŋ ti yɛn kä kumɛ. Ɛŋu päl yɛn dignity dun ɛ thar kä jɛ mɔ? Mëë cieŋ yɛn ɛ la Nuääri ɛ ci yɛn ɛ go̱r ɣöö bi na gaak mɛn pɛn kɛ yɛ kä kuänh yɛn walɛ lot yɛn in. Ɛn mëëdan cien ɛ ruacɛ kɛ yɛ. Kɔn ŋa̱a̱ jɛ ti yɛn kɛ dignity. Ɛmɛ ci yɛn ku jiɛɛnɛ kä dignity dun ɛ kuäth yɛn in taam cä poc kɛ poc mi kän yɛn ɛ nɛn kä cä ŋa̱c ɛ dhɔrun i̱ cɛ dap. Dhɔrun ɛŋa bi lɔ lɛthin ɔ kä kɛ yɛn young nation ɛn bi ŋɔak lɔ lat tomorrow. Ba wi̱i̱ a guic kɛ ni ji̱ kuäth ti diaal la yɛn ka lat kä internet ba kɔ nyuɔth cieŋ dɔŋ bi ŋa kulɛ ruec. Ma nhɔk ɛ Puɔt Kaŋ, Puɔt Kaŋ nhök jiɛ ŋu? Ci ɣöö ɛ ŋuɛn mi tɔt mi ci rɔ tɛ̈. Tëë la lat kɛ cɛ rɔɔdɛ tɛ̈ ca ŋa̱c i̱ ɛ gat mi gɔaa. Yɛn gaat ɛn kɔn tin guäth guäth ɛ luaŋ kɛ ko̱r kɛ ko̱r mɛnyni kä luaŋ kɛ ɣöö di na nyuɔɔr kɛ kuɛn. Ci raan dee kuëth kuɛndɛ. Kuɛndu mi ci kamɛ. Kä di raan luäk ɛ ko̱r. Kä luäŋ yɛn gɔ̱a̱r kä cuɛ ben pɛn lɔcdun bia ben kuëth ɛ walɛ. Ɛŋu lot yɛn ɛmɔ? Mi wa yɛ jiök ɛ tet i̱ kuëth ɛ lot yɛn ɛŋu? Ŋa̱c jɛ ci yɛn ɛ bi liŋ ba lar ni yɛ jiɛ luaacdä mɛ tekɛ ɣä. Jiɛ luaac ɛn tekɛ ɣä lat ni jɛ yɛ ŋa̱c jɛ ci yɛn ɛ bi liŋ. But mi ɛ gat jakä mi tekɛ mi ŋäc rɔɔdɛ ba kuäär. Cɛ kueth bi nyɔk. Ba gat mi ca lam. Gat ɛ wä kueth ɛmɔ wä ŋot kɛ kueth ɛ bɛ ŋa̱c i̱ ca gua̱ndɔɔŋ ɛ lam cɛ bi ben ɛ kuäär mɛn i̱ cäŋ dɔ̱ŋ. Kä kumɛ cɛ bi ben ɛ kuäär. Kɛ mɔ kuth kɛ ji̱ mɔ bi ŋa̱c ɛ jɛ lam ɛn ɛ jäl kä ji̱. Kä mi dɔp yɛn i̱ jɛ nyieth kä palɛ nyieth luɔcɛ kä ta̱a̱dun. Gat ɛ bi ŋot kɛ kueth ɛ bɛ ŋa̱c i̱ gat mi ca lam. Kɛ kueth inan cɛ rɔɔdɛ lot. Kueth inan cɛ rɔ lot. Jäl yɛn kɛɛl guäthni diaal mɛ ti yɛn kä guäthnikun ëë ti yɛn thi̱n rɔm yɛ rɔɔdun. Kɛ yɛn kɛɛl kɛ yɛn wääri. Mɛn dee yɛn ben da̱k kɛ jɛ ɛn walɛ ni mɛ lot yɛn ini. Tuar ci jɛ la kuäärä. Mi ci Kuoth i̱ cak tuar ku kɛt ikɛ la ji̱n. Kɛt ikɛ la ji̱n. Ca tuar ku ca kɛ bi nhɔk kɛ ɣöö wi̱i̱ na kueth. Ba tuar ku nhɔk kɛ ɣöö ti kɛ dignity. Kɛ ɣöö ti kɛ respect. Mɛ nhɔk kɛ ku tuar kaŋ jɛ jɛ iŋu kä ciɛ luth. Kɛ ɣöö luth rɔɔdɛ. Ci ji̱n bööth ɛŋu käp rɔɔdu pinyä. Ɛ bi rɔɔdu kap pinyä la kɛny raar kuethi lut ji̱n i̱. Kä ji̱n gar mi luɔth kɛ ni wen kɛ te lat i̱. Ŋa̱c jɛ ti kä a ji̱ kä bit ni ɛ ŋa̱c ci wä jiök ɛ kuethi. Ɛ jɛ kɛn yio̱w kiɛɛr. Ɛ yio̱w kiɛɛr kɛn wi̱i̱ a jiök ɛ kuethi. Bikɛ dignity du bi kɛn ɛ woc. Kä bia ŋa̱c ɛ gɔaa cia rɔɔdun kɔk ɛ ko̱k. Kɛ ɣöö kuänh mɛn cia wä thi̱n jiäkä. Bia ŋa̱c i̱ kɛn yio̱w kiɛɛr ɛ kɛ raan ɛ kɔk ɛ bi kɛn i̱ kɔk ɛ ba i̱ lo̱k ɛ cie muɔɔri. Kɛ ɣöö tɛn cia wä thi̱n mi la yia jiök ɛ nɛy ɛ kɔn ɛ moc ɛ yio̱w kä kiɛɛr i̱ kuäthɛ. Ɛ raan ŋäcɛ cɛ tëkdɛ cɛ kɔak. Yɛn dho̱l i̱ Gaa-jaak. Ɛŋu ci yɛn gui̱cä? Ɣöö nɛy diaal ɛ ti kä kumɛ bi na ca kuänh yuɔth piny. Ɛ lat kɛnɛ mal. Dhol Nathɛr ɛn cia nɛ lat kɛnɛ mal kɛn te la yia target kä internet. Lat kɛnɛ ɣöö dee kɔn jaak kɛl ca yɛ ba̱ny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kuäth yɛn kärɔ. I̱ te dhol kuɛ ciɛŋni kuäth kɛ yɛ. Cikɛ wä lat ni maliɛn. Kɛn yɛ gak na cɛ ŋëëdan wä na gak kä nɛnɛ i̱ tëëkɛ dit mi ca guɛl. Kɛ ɣöö ci dit cɛ lɛ tekɛ maan. Ca nyɔk ɛ pɛl ɛŋu ci yɛn gem ŋäcä. Kɛ yɛn nɛy ti teti. Ci yɛn ŋäcä gem mi la lat kɛ mɛth. No. Ɛn ŋa̱c jɛ ci yɛn ɛ bi liŋ, but lat ni yɛ jiɛ lɔcdɛ, lɔcdɛ yɛ jiɛ kɛ yɛ. Gat mi ŋot kɛ kueth bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn ca lam. Gat mi ŋot kɛ kueth bɛ ŋa̱c ca lam. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n tiɛɛr crazy kɛn kɔn mi ruac kɔn ji̱. But ɛn pan kä ji̱n ɛ wal. Ka̱n mi ruac kɛ ji̱. Ŋäcni jɛ gɔaa ɣöö dhɔr in ti thi̱n ɛ dhɔrun. Ciɛ dhɔr nɛn ti kɔn kä tuaar ti kɔn ci ka̱m raar kɛ tuaar i̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɛ ɣöö ci tekɛ gɛm. Kɛ Nuääri teni ji̱n kɛ gɛm kɛ Ja̱a̱ŋ. Mi tëëkɛ ram mi lun ni jɛ kuoth ɛ ji̱. A jɔɔc kä di̱i̱tkɛ. Cu rɔɔdu nyɔk ɛ luɔ̱c. Ɛ bi wee ti̱i̱ kɛ gaat ti bi kɛt i̱ kɛ ɣöö cia gaak. Mi la na liɛŋkɛ. Cuɛ nyɔk ɛ lätni. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n gua̱n tuaari ni wen käti kɛ nɛɛku te ku te ket kɛ ji̱. Ta̱a̱ ta̱mɛ kä bä thilɛ ket mi dee yɛn rɔ̱dun kɛt kɛ yɛ yɛn gaat Nuääri. Dee yɛn kɛn i̱ Ja̱a̱ŋ. Dee yɛn kɛn i̱ mo̱o̱r ɔ lɛndan ɛn diit ɛn dan ɛ ba tɛɛr ko̱r ɛ gatdi ɛ dhɔlkun. Cia dee kɛn i̱ rɔ. Cäŋ ɛ dhɔlkun te kɛl kɛ kiɛt cia kɛ dee luäŋ ɛ ket. Dee yɛn puany, dee yɛn puany ni buɔ̱mdun yɛn Nuääri. Kɛ bikɛ kulɛ ben kä yɛ. Mɛ jäl kɛ dhɔɔl ɔ, mɛ jäl kɛ dhɔɔl ji̱ keny ɔ. A jäl kɛ dhɔɔl ji̱ keny. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n tiaar kɛ rɛɛth mi liŋ yɛn a yɛn dämuɔr cɔl i̱ ka lo̱k kä cɔl i̱di lueek kɛ rɔ thi̱n. Dholi ji̱ keny ɛ kɛ wä kä ma lot kɛnɛ. Ɛ kä kueth yiɛ lakɛn. Tuaari kut ɛ la tuaari ni wen kä kɛ wec moc ni dhɔɔl. Kɛ tuaari köör. A duŋni la tuaar kɛ wec. Kɛn dholi ji̱ keny mi kɛn kɛn a ŋa̱c ɣöö nɛnɛ i̱ thilɛ yɛ tɛr. Ɛ tɛr wun, ɛ tɛr yɛn, ɛ tɛr ja̱a̱ni. Ɛ kä kɛt yɛ. Kä mi ti wi̱diɛn thi̱n ɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ kɛ gaat nuääri. Ɛ bɛ candiɛn ɛ jälä kä dɔɔr ɛ bɛ dhil thuɔ̱k. Thilɛ ram bi raan kɛt kä yɛ. Tuaari diaal ɛn bia kɛt rɛy juɔk kä nɛmɛ kiɛ rɛy run kä nɛmɛ bia kɛn i̱ ja̱a̱ŋ. Ci na kueth ni ro̱o̱diɛn cäŋ ɛ nuääri kä ro̱o̱diɛn mëë la kɛn ɛ nyieny ci kɛ rɔ a kueth kä ro̱o̱diɛn. La tɛr la kɛt ni tuaari köör kɛ ɣöö bi yɛn ɛ ti kulɛ joc. Ɛŋu tekä yɛmɔ yɛn gaat nuääri kueth yɛ rɔ kärɔ. Mɛni nyiɛɛkun ci yɛn rɔ̱dun jakä nɛy di thɔl luɔt. Ɛŋu? Bi yɛn ko̱r ku luäŋ di? Fourth generation bi yɛn ku la ŋa? Yɛn ɛ ji̱ kuan. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiääk ɛn ɛ nɛk ɛ kueth. Puɔ̱nydu ji̱n Tiaar Crazy cu loc kä dhɔɔl. Dhɔɔl ɛ kä kueth ɛ lakɛn. Mi bi diitkiɛn bɛ raar ci mɛndan ɛn ci diit gaar cɔl iŋu PG Macar. Mɛn cɛ bä raar la a wi̱l bakɛ cu ŋa̱c kä kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kä tɔ̱tɔ̱. Kɛn dholi ji̱ keny. Bakɛ cu ŋa̱c ɣöö kɛn dholi ji̱ keny ɛ tini kɛ ja̱a̱ŋ. A duun la tuar kɛ tin kɔn ɛ bi wek ɛ dhɔɔlkun ko̱o̱r. Cu raan nyɔk ɛ kek. Mi la yɛn nyɛn kɔ mi la yɛn ka liŋ. Tuari kɛ tuari ku den kɔn in tin te moc na mal. Ni ji̱n puɔ̱nynu cɛ i̱ yuɔth piny. Kɛ tuari ku te ci bä nhial cɛ ŋi̱eecdan ci nɛy diaal ci lɔcdiɛn tɛɛth. Ŋi̱eec kɛ kɛ mɛn i̱ dee ni dɔɔr. Ca kɛ nyɔk yuth piny kɛ bi kulɛ ben kueth ni na. Ci pɛl ëë cä ŋi̱eecdan ëë dee luäŋ ko̱r ca päl. Ɛ jɛn ca̱pdiɛn kɛn ɛ Salva Kiir Mayardit. Mi cikɛ dhɔɔlkiɛn, mi cikɛ dhɔɔl ci keny wä moc kɛ yio̱w wiaa puɔ̱t ɛ pɛl ɛ mɔ ma ka̱m kɛ nɛy piny kɛ jɛ ma wiaa ka̱m ɛ jɛ piny cuɛ guur. Ɛ kä ro̱o̱diɛn moc riɛk ɛ la kɛn. Mi la yɛn kɔn ɛ liɛŋ gaatkä. Nɛmɛ. Jiɛɛkä kɛ jiɛɛk mi kɛn yɛn ɛ. Jɛ naan dee lar yɛ. Jɛ naan dee lar yɛ. Lɔcdɛ jiɛɛk ɛ ŋɛɛ jɛ ci yɛn ɛ bi liŋ. But lar ni yɛ correct. Lɔcdɛ mɛn di̱i̱t pa̱ny. Lɔcdɛ jiɛɛk ɛ. Lɔcdɛ jiɛɛk ɛ. Kɛ cia lia̱a̱ kui̱c. Ni ɛn tuaari tëë gɔw tëë pan tëë ca̱ŋ ëëdan. I̱ mëëdan i̱ Lat kɛ ni ko̱r kɛ jalamni ci lɛ ŋuäni jalamni. Kä nɛy ti kä nɛ kɔn ca lo̱kɛ jɛn ëë lo̱kɛ. Ɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Wä kɛn dhɔɔlkiɛn jak wiaa kueth kɛ. Kɛ ɣöö ba kulɛ wä tin ni kueth ba tëë kɛt kɛ kɛ ba kɛ pɛl. Adun la loc thi̱n ren ni kɛ kɛ ket. Pɛl dhɔr pɛl kɛ ɣööŋ. Cu loc kä dholi ji̱ kɛny gatdä. Cu loc kä dholi ji̱ kɛny mi la na rɔ liŋ ruɔr. Wer kä diitku bi mal tɛth kä ji̱. Köömi wiee wä pɛlɛ wiee wä liŋ bi mal tɛth kä ji̱ bi nyinku te cueeni ciaŋ. Mäni mi ci wä cop. Ram mi bi ruac ɛmɛ ri̱i̱dɛ kä kɛn nyiŋ diaal ɛn kɔn cɛ pɛrikä. Cäŋɛ mi ciɛ dee yɔ̱ɔ̱n wän bɛ yɔt gua̱a̱m bɛ jek thi̱n. Kä mi ɛ gat mi liŋ ŋɔak bɛ cuɔ̱ŋ ni gua̱a̱m ɔ bɛ wä kä cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ bɛ tëë thi̱n. Ɛ cäŋ tëë kui̱ Salva Kiir Mayardit. Ɛ cäŋ tëë kui̱ Salva Kiir Mayardit cɛn dɛɛr kɛ jɛ ba diɛɛrɛ kɛ ɣöö cu kueth. Diɛɛrɛ kɛ ɣöö cu kueth. Mi ti kui̱ kiɛɛr lunh rɔɔdu nyuur kɛ ma nyuur kɛ ji̱ mɔn thɔm. Cu kueth gaŋ dignity du. Kɛ ɣöö dignity la gaŋ ɛ tet. Cua kueth nyɔk yɛn dholi ji̱ kɛny. Kɛ dhol ɛmɔ kɛn wee yɛn ɛ kueth ɛmɔ lot yɛ. Jɛn ɛmɔ ci ruacdä thuɔ̱k kä yɛ nyiŋä. Bye bye ci kɔn thuɔ̱k. Ɛn ni kua wä wi̱c kɛ mɛn tekɛ yɛ lɔcdɛ jiɛk ɛ gaatkä. Jiɛk kɛ ni kɛ jiɛk ɛn thuɔ̱k thuɔ̱k. Kɛ cä ŋa̱c ci nɛy thil, ci nɛy thil gaat. Kɛ ɣöö dietkun ëë cäŋ ëëdan cikɛ wi̱cda jakä pɛr. Ɛ ci nɛy kui̱c wä nɛy kɛ pa̱r. Kä tɛm mɛn ci duundun ɛ kuëth ci lɔcda jiääk cɛ rɔ rot. Lɔcda jiääk. Wiaa kä dietkun ëë cäŋ ëë. Muɔcɛ ni nakä cɛn ja jɛn gɔaaɛ. Mä tɛn bä wä thi̱n. Yɛn ji̱ luŋ a cuk. Yɛn ji̱ luŋ a cuk tɛ la ɣa̱li. Yɛn ɣa̱li luŋ a cuk. Luŋ a cuk ci kɔn a go̱o̱ri bɛ pay bä ŋuan ni bɛ cop tet kä Salva Kiir Mayardit. Yɛn ciɛ nyɛ ja̱a̱ni kɛ ciɛ rɛŋ. Kä rɛw. Kɛ thiɛŋ. Kɛ caynikun. Luŋ a cuk ci nɛy a go̱r a ɣöö bɛ tet tet kä Salva Kiir Mayardit kɛ pay bä ŋuan. Yɛn ɣa̱li diaal ɛn kɔn ɛ ca mislead. A gan yɛ kiɛɛr piny liɛw. A raan nyuur dhɔrɛ kɛ ɣɔɔkɛ mi kɛnɛ jiɛn. Gua̱a̱n ti thi̱n mi ti kä Pamac, mi ti kuec jakäni, mi ti Winith, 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 please. Nyuuri dhɔru mɛn ti thi̱n. Nyuuri dhɔru mɛn ti thi̱n. Kɛ ɣɔɔku thilɛ raan a i̱ ɣöö mi bi ya̱a̱n wä yɛl. Thilɛ raan a i̱ ɣöö mi bi ya̱a̱n wä yɛl. Ja̱a̱ŋ te kɔn tin ti wi̱c tuɔrɛ kɛ la kɛcɛ kɛ jiɛn ɛ kɛ mɛr ro̱o̱diɛn kui̱c ɛmɛ kä bä kä Ethiopia. Ba kɛ ben juɔc raar kui̱c ɛmɛ. Kiɛ kä mat ro̱o̱diɛn kä Nasir. Yɛn ɣa̱li cua ro̱o̱dun moc kɛ riɛk. I̱ wee yɛn ko̱o̱r jäŋkä. Mat yɛ ro̱o̱dun kui̱ ja̱a̱ni ja̱a̱ŋ mɛ guiy yɛn ɛmɛ kä Warap nyieny ni pa̱nykiɛn kärɔ. Kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ na ŋɔ̱ŋ. Pa̱nykiɛn rɔ rɔ kɛ kɛn nyieny tɔ̱nä kɛn ja̱a̱ŋ. Ci kɛn yɛn weri kɛn ti bi ja̱ŋ bɛ röm lo̱cɔ. A bia bɛ röm bi̱i̱. Yɛn ciɛ rɛŋ kɛ ciɛ nyɛ ja̱a̱ni. Kɛ caynikun kɛ thia̱a̱ŋ. Wuɔcɛ ro̱o̱dun thuk mɛnyni. A ram a yiɛl kɔɔk, a ram a yiɛl ɣɔɔk. Pa̱nykun yɛn ŋuɛ̈tni. Ji̱ ɣaac ɣöö ci yɛn kɛ bi pal ko̱r. Juɔcɛ kä raar kɛn ja̱a̱ŋ a tɔ̱ kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö bia ŋäc ɛ gɔaa. Bia ŋäc ɛ gɔaa. Wecɛ ci dhɔrɛ bi tɛɛrɔ ca bi moc kɛ budget. Wecɛ ci dhɔrɛ bi tɛɛrɛ la jɛn ɔ. Cɛ bi tekɛ budget. Cɛ bi tekɛ school mi gɔaa. Ci gaat kɛ bi tekɛ kɛ ŋa̱t kɛ college ni ti tha̱a̱ny kɛ. Ca college ca kɛ bi moc kɛ college kä gaatkiɛn. Thilɛ kɛ college ni ti ba ka̱m kɛ. America gua̱a̱n ti nɛy thi̱nɛ jiɛc dɛmɛ bo̱rɛ jɛn ëë kɛɛp jiɛc in ca̱r. Kä nɛy tëë kɔn ëë ci wi̱i̱kiɛn kɛp kɛ kɛn ëë dɛn kɔn ti gaatkiɛn. Kɛ in kɔlɔr cimni. Kä ti kɛn kɛ university ni ti di̱t. Kɛ kɛn wi̱i̱dɛ kɔn tekɛ lät. A jɛ ta̱a̱ŋdan te wecdan. Mi wi̱i̱ yɛr a wec a wa leny a lɔw. In kɔlɔr cimni tekɛ lɔw bikɛ yɛ leny muɔɔr. 10 time. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ŋuan. Kä mi wa yɛ wä leny yɛn ji̱ luŋ a cukɛ ji̱ Nathir. Wä ji̱ Wulaŋ yɛ wä leny. Thil mi bia jek cäŋ mi ni̱n. Kä mi wa yɛ wä leny a ji̱ Nathir. Yɛn nɛy ti kɔn ti kä ŋa̱t. Kä wec mɛ. Thil mi bia jek. Yɛn ji̱ mac wut. Cäŋ a mi ni̱n ɛ cia bi jek. Daktɔr kun ci kɛn mi mɛn tekɛ duɔɔr ba raan la lɛt kä bi daktɔr in di̱i̱t bɛ tekɛ Nathir. Mɛn kɛɛp yio̱w. Ba raan la lɛt bɛ te Winith gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ yiɛɛ thilɛ yiɛɛ luɔt ɛ cäŋ ben ɛ ko̱r cia wecdun dee luäŋ ɛ ga̱ŋ. Ɛ nɛy tɔ̱ tɛɛr wecdiɛn ɛ la kɛn. Luŋä cuk juɔcɛ jɛ raar. Yɛn dee jɛ bo̱r kɛ dee jɛ macar Kä ɣa̱c ɣöö juɔcɛ kä raar kɛn ja̱a̱ŋ ba dhɔrun ba moc in scholarship. Cäŋ ɛmɛ guic yɛn ɛmɔ i̱ bi na ro̱diɛn cuŋ cäŋ ɔ dɔ̱diɛn bi ram rɔ a cuŋ. Kɛ kuäär Jinubä Sudan mi ken yɛn wecdun kɔn kɛpɛ walɛ ci yɛn bi cɛ bä pa̱a̱th ɛ gatdun. Gatdun cɛ bä pa̱a̱th kɛ ɣöö mëëdan bakɛ thiec i̱ mëëdan ëë tɛɛr kɛ wec cikɛ ŋu la̱t ba wec cikɛ biɛt ba wec kä kɛ ŋa̱a̱ni wakɛ ɣöö ka̱m bi̱i̱r luɔt ɣöö bikɛ wec thöp. Mi kɛn yɛn wecdun kɔn ka̱m raar yɛn Gaa-jaak a ba yɛ cɔl i̱ Gaa-jaak te ci wecdiɛn liberate. Cikɛ ta̱yɛ yɛn a gaŋ ni wal wec yɛ cia gaŋ ni kä Tilian. Yɛn a bä gaŋ mɛ buny gaŋ yɛn a mɛ bɛr kɛn cayni. Dee yɛn rɔ ben jaat thil luɔt a wali. Kɛ ja̱ŋ. Nyieenyɛ. Kɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn ɛ ti kä luŋ ɛ cuk. Yɛn jiɛc ɛn bo̱r kɛnɛ jiɛc ɛn ca̱r nyieenyɛ kɛɛl ɛ ben kä wec ɛmɛ. Jɛn a dee lar yɛ yɛn ji̱ luŋ ɛ cuk cua jɛ nyɔk ɛ ka̱th i̱ tëëk ɛ ɣa̱c ɣöö mi jäl go̱l kä nɔw kɛ yɛn kɛɛl. Nɛmɛ lät nɛy te ni ro̱o̱diɛn ikɛ kɛ ɣöö cäŋ ɔ dɔ̱diɛn bia lar ɛ ɣöö ci nɛy wecda ka̱m raar. Ɛŋa bi yɛ dhiet ɛ kä ŋäc yɛn gɔ̱a̱r. Ba nyinkun nööŋ. Bet jɛ duni kä pa̱a̱tɔrikun ni kä ŋa̱a̱nikun bikɛ ben kä yɛ dee rɛ̈ɛ̈k ci kɛn bi rɛ te gua̱a̱k kɛl yi mëë wal. Mi wee pa̱k kɛn yɛn duundu la̱t ti yɛn kɔɔr kiɛɛr. Lip yɛ no̱t. Ɛn ti kä kiɛɛr. Kɛnɛ tha̱t diaar cia bi nyɔk cia thok dee bi kui̱c. Bia wiee mɛ tharkɛ. Kɛ ɣöö ba yɛ leny. Täämɛ ci yɛn lukni piny yɛn Gaa-jaak wee yɛn ɛ ber ber wee yɛn kä Kiir. Kä thilɛ yɛ ti cɛ ka̱m yɛn Kiir. Ji̱ Nathɛri kä Kiir kɛ kɛ la kua̱rɔ cam kɛn yio̱w. Wä kɛn ben run kɛ kɛ la kua̱rɔ ni. Kä ɣa̱c ɣöö bikɛ yio̱w bɛ nyɔk ɛ mi̱eth ku yɛn la wee ruac yɛn te yɛn ci a te dɛɛr nɛ yɛ cayni. Kɛ ɣöö kui̱ yɛn ŋɔak. Mi wee pa̱k cia wecdun bi luäŋ kɛ lätni thilɛ nɛy ti bi yɛ luäk kä cä bi yɛn te piny mɛni cäŋ ɛ juak. Kɛ ɣöö nɛy ti dɔɔr ila te kɔar inath cakɛ go̱r. La̱tdɛ nyinkun ɛ yɛn. Jɛn ɛmɔ dee lar yɛ palä ɣöö i̱ ŋak yɛ ro̱o̱dun kam teni bia ro̱o̱dun moc kɛ ŋuɛ̈tni. Ŋuɛ̈tni tin ci na bi gɛ̈t kam ni tɔ̱. Gaat ti ti kam ni tɔ̱. Bia kä juɔc raar bi dhɔrun bia liberate. Kɛ ɣöö dee na gat kam Nathɛr kɛn ɛ yɔm ci thuɔ̱k. Ci thuɔ̱k bia ro̱o̱dun rialikä kɛ yɛn ŋa̱a̱ni. Muɔc jɛ kɛ pek. Jɛn ɛmɔ dee lat yɛ bä. Bä gua̱a̱th tɔn ma thi̱n kɛ kui̱ Gambɛlɛ. Gambɛlɛ. Gambɛlɛ ciɛ marɛ kɔn a ruac. Cäŋ a ɣän cä thuɔ̱k a tɛ cä pay thuɔ̱k a tɛ cä biɛt. Gambɛlɛ mɛ tëkɛ kɔn a mɛn gula ruac kɛ nyam a cɔl inyɛ cuɔl. Gambɛlɛ ɛ duŋ Salva Kiir Mayardit. Mɛni ɛmɔ ku kɔn a ruac a bä. Kɛ kua̱rkɛ. Thilɛ kɔn ŋuthin mi thilɛ kɛ mi di̱i̱t mi tini. Gambɛlɛ ci Salva Kiir Mayardit ɛ ka̱n ɛ duŋdɛ. Mɛ kun Nuääri nyuurɔ duali bɛr kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö bɛr pua̱nykiɛn ca kɛ kɔk. Kɛ bunykiɛn ɛ ca kɔk. Kä kɔk ɛ Nuääri kɛ kɛn kɔk ɛ tɔ. Thilɛ ram mi ruac ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛ can thil ram mi ri̱t. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Cäŋɛ jɛ raan a ɣööndan ɛn mɛn ca yiɛn ɛ jɛn ŋot kɛ jɛ kä thiec jɛn. Kɛ ruac ɛn dan ɛ lat kɛn i̱ ciaŋ ɛ raan luɔny kɛ ba lɔ ŋun i̱ yio̱w a ca luɔny kä kɛ ciɛ mani yɛn ɛ tɔ. Ba lɔ ŋun i̱ yio̱w a ca luɔny kä kɛ ciɛ mani ni ɛ pa̱ny bɛr cikɛ ga̱a̱c kɛ ɣöö la ben i̱ ciɛ mani ram ɔ i̱ a ca luɔny. Kä kɛ ciɛ mani kɔn bi kɔn ku luäk di. Ko̱r ëë di̱t ëë ca nööŋ mëëdan ëë wa na näk ëë wa ba na juɔc kä ŋa̱t ëë ba na juɔc kä Wudiɛɛr. Ca wä luäŋ a ɣa̱l i̱ ci kɛn kɛ wä juɔc jɔ̱ɔ̱r kɛn bɛr. Ca lo̱k ɛ kɛn. Kä ŋuɔ̱ɔ̱n Nuääri kɛ mi ti kɛn kui̱ jäŋkä. Nööŋ kɛ yio̱w bi kɛn kɛ ben ka̱m bɛr ku kɛn bɛr la jakä ɣöö bi bɛr buɔ̱m. Kä bi kɛn bɛ ruac gua̱a̱mɛ nɛnɛ i̱ kua̱r Gambɛlɛ i̱ tëëkɛ ŋak i̱ tëëkɛ ŋak. Kä kɛ kɛn moc ro̱diɛn kɛ riɛk tɔ. Gambɛl ɛmɛndan bi ɛ wuk Kuoth. Kɛ bi Kuoth ɛ wuk. Ni̱n da̱ŋ diɔ̱k ɛ tini bi Kuoth ɛ wuk. Gambɛl ɛ ciɛ dhɔran. Ni ɛn pa̱ny bɛrɛ kɛ ni nhɔk nɛy a i̱ ɣöö bat kɔn ca nɛy kɔk. Kä kɔk nɛy nueerikun. Dee ŋu kulɛ lath. Kä jɛ la ruacni kɛ car mi ni guamɛ Gambɛl ɛ bakɛ yɛn kuakä lɔ yɛn kɛ na ji̱n col. Bi kulɛ wä nikä. Kumɛ dun bɛ ŋua̱a̱ŋ ba joc. An ta̱a̱ la ti̱i̱ kɛ jɛ lek lek biɛ päl. Biɛ päl, biɛ päl. Mi wä Kuoth, mi wä Kuoth, mi wä Kuoth pa̱a̱mɛ naan wä ben, mi wä wee köör wä ben. Wee köör dua̱a̱ yuac mi wee wä cop. Ɛ bɛ wä tuuŋ ɛn walɛ. Ci ram mi dɔ̱ŋ ruac bi nyɔk kä Gambɛlɛ. Kuoth pa̱a̱m. Kuoth guec tuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi wee wä tuuŋ ɛn walɛ. Ɛ mut ja̱a̱n wen ɛ kɔɔr. Kä bia ŋa̱c i̱ ci mut ja̱a̱n i̱ cɛ di̱th kɔn. Ɛn jɛn ɛmɔ ci ruacdɛ jɛ thuɔ̱k kɔn lat kɔn i̱ baŋ. Tin ti gua̱a̱mɛ jiääkɛ thilɛ luɔt yio̱w kɛ kɛn ci wec däk tɔ̱ kä Gambɛlɛ thilɛ luɔt. Jɛn ëë bi na bɛ ŋa̱r cäŋ ëëdan. Ŋa̱ na kɛ tet Salva Kiir Mayardit. Pal na kɛ tet Salva Kiir Mayardit. Ɛŋu ku ci kulɛ rɔ̱ŋ. Kä kɛɛliw nyiŋ Salva kɛnɛ latkɛ. Ɛn i̱ banɛ pa̱a̱r i̱ ta̱a̱dɛ bi Kuoth kɔn ku luäk. Ni nɔnɔ. Cä ruac kä cä ti kɔ̱kiɛn wä mat, but kɛn in diaal go̱o̱run dɔ̱ŋ cien rɔ bi lɛ nyɔk.